Poème numéro 82. Un ange passe. Seul, le céleste silence, imposant sous les nefs des cathédrales vides, bientôt en déshérence, fait l'effet d'une greffe aux âmes trop perfides. La mienne, en perdition, hantée par des fantômes, en guerre avec mes rêves, cherche là-bas l'expiation d'un amour et un baume de peur qu'elle n'en crève. Dans chaque vitrail, les reflets du soleil couchant embrasent mon cœur assailli de langueur. D'avoir subi main camouflée, prêt à souhaiter faire table rase, retrouvera-t-il joies et ardeur? Près de l'autel, un ange passe. Il me sourit puis me fait signe. À l'heure où la lumière faiblit, il vient me sortir de l'impasse. Qui lui donna cette consigne? Dieu ou Satan, sorti de l'oubli? Poème écrit par Philippe Parrot entre le 7 et le 8 mars 2015.